ВаллахӀи, дакъа ди. Пайхамар мишта хиннав хой шоана, Даьла Элча. Хьал тӀехьара аз цхьа хӀама дувцаргда шоана. Цхьан дийнахьа Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чувера. Чувеча Ӏайшат йижа уллар. Цул хоза гӀулакх долаш саг хиннавац цхьа укх дунен тӀа. ВаллахӀи, хиннавац. Ӏайшат йижа уллар, пайхамар хьачувоагӀача хана шорттига ший маьчаш тӀера Ӏо а яьха, хьабе а яхка иштта энгал. Таккхал хьачувера. Шорттига юхе Ӏовижар из сом ца йоаккхаш. Маьчаш Ӏо а яьхка. Даьла Элча ва хьона из. Вай дергдарий из? ХӀаьта! Фу деш воалл хьо? Мара чуваллалца, аьнна, ягӀа еза, еза, урагӀай. Ӏовижар шорттига. ТӀаккха кӀеззига ха яьлча, хьажалахь, кхалсага де мел оамалаш я цун хьал, эггара дикагӀа болчар тӀехьа. Ӏайшат тхьайса уллаш яц. Ше тхьайса уллаш санна хетий цунна. Кхалсага дезане Ӏа шийга йистхилар. Кхетий хьона? ТӀаккха Даьла Элча шорттига хьа а гӀетта, ший маьчаш тӀа а яьхка, юха дӀаараваьнна, шорттига ниӀ хьа а къайла. Ер фу да? Чехка ший хӀамаш тӀаийха, тховра йист ца хулаш илла таккхал тӀехьа арайоал. ХӀа, цун мотт из кхыйола сесаг йолча ваха хьона, ер тхьайса ма уллий. Ой, я к другой пойду. ТӀаккха Даьла Элча хьалвода, ер цунна тӀехьа йода. Цун цӀенне БакъиӀ, ер кашамашта юкъе дукха расстояние яц. БакъиӀе. Фу леладу ах бийса яьлча. Ер йода тӀехьа. Даьла Элча дӀаэтте дукха ден дуӀаш ду цига. БакъиӀе дӀабехка боахкача наха. Царна гешт дар дехаш, Даьлагара бехаш. Цул тӀехьагӀа юхавийрза юхавоагӀа, ер юхайийрза юхайоагӀа. Малав хьогӀ ер цхьа баьде ден, цхьа иштта шийна бийса баьде мий, гича сихвенна пайхамар сихлу, укхо кхы а сиха ког боаккх. ТӀаккха ер вода, ер йода, шийна из тӀехьа ца кхийта, дӀа ца гӀайта шен ден араяьннар. Ер чехкане хьалха чу а ена, Ӏо а ижа, ший вуьрхӀа ӀотӀагӀа а луш. Кхетий хьона? Даьла Элча хьачувенна. СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ха ма гӀой цунна. ЮрагӀа бий? ХӀана аьлча, ведда чехка вена саг дохк ца доагӀаш ма хулий? А, ер хьона, ер тхьовра зун тӀехьа ена. Цунга йоах тӀаккха Даьла Элчано. Накхата хӀама техар сона, йоах, ну, иштта човхаеш теха яц цо из, цхьа. Но он не ожидал, из чӀоагӀа кхетаргья. Лозийра со, йоах. Аьлар сога, йоах. СубхьаналлахӀ. Ай, Далеи Даьла Элчанои харцо ергья аьнна хет хьона? Нийсхо е езаш, тховсара со хьо йолча хила везаш вий, со кхычахьа гӀоргва аьнна хет хьона? Цудухьа яьннаяр хьо сона тӀехьа ара. Со кхыйола сесаг йолча вахав мотташ. Тахан укхун бийса мий? Ахь, хьажал, цун хьаькъал мишта да, субхьан, цудухьа аьннад цо, эггара хьона дукха везар малув аьлча, Ӏайшат я. Из хьаькъал долаш хилар. Цо йоах: «Я РасулаллахӀ, — йоах, — хӀа, иштта дацар из, — йоах. — Бийсанна хьо араваьнна дӀавахача хана, кхераелар со, — йоах. — Фуд хьогӀ, малад хьогӀ, хӀама ца оалаш дӀа ма воде», — аьнна. Масех хул, саг наӀарга вена е цхьа ах бийса яьлча. Цудухьа дар из, йоах. Цудухьа араяьннаяр со. Хьох кхераш, хьона цхьа хӀама хиларах кхераш. Фуд хьогӀ, хӀана воал хьо из бийсанна ара? Аьнна, иштта кхераш араяьннаяр со, йоах цо. Ше цунна ревновать деш араяьннилга яхац цо. Иштта хьаькъале хилар.